Guwahati Eastern Nagaland Students Union to Friday din PWD Convention and Training Center Guwahati te taikhan laga 25th years jubilee manaishe. Department of Rural Development Joint Secretary Dr. Tinochungshi Chang pra chief guest thakishe. Aro Naga Christian Fellowship Guwahati Pastor Peter Thong pra jubilee laga souvenir dedicate kurishe. Chief guest pra union laga itihas opor kotha kurishe aro tai laga batai bi dishe. Etu jubilee program to President Bangli M Phom, Jubilee Planning Committee Convener Lachi Luyanba aro N Langphom Konyak Secretary laga leadership bhitor te ayojan kurishe. Eastern Nagaland laga satta jati khan pra cultural show ayojan kurishe. Aro Nagaland laga 5 Minutes Band pra Hindi gana khan kuri kena audience khan ke enlighten kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.